Je ndakubwira ivy'ubwenge n'amateka buri munsi nyitayisangemwo mu Kirundi Nije uriko urabona hano mu maso yawe ndi muri control room nziza cyane. Imbere yanje muri mudasobwa zanje ndi gukina video y'umugabo asumvye inguvu. Urabona kari karikorera ibuye rimusumvye ibiro. Impamvu ya vyose reka tuyikurikiranire hamwe tudatinze kandi murazi ko ntaza ndabasondeka mu bikorwa vy'ubwenge. Ariko banza urabe neza ko wakoze subscribe kuri iyi YouTube channel yayisangemwo nawe. Canke urasanga iwawe hari sabone ubwo urahita ukanda aho nyene. Urabe neza ko wakoze no kukazogera aho we uraba wihereje ibintu bindekere. Isangemwo ntuzirate inguvu imbere y'umunyabwenge akiri muto yiyizeye mu mutwe udashaka guhura n'igisubizo cyo kurimbuka. Ibi navyo mvuze utonekara mu mutwe ntiwomenya ivyo ari vyo. Nimba ibi mvuze bigusiza ukaba ubabajwe nuko mvuze ko utonekara mu mutwe, basi buriyumvira ku muntu wa mbere yazanye igitekerezo cyo gukora imbunda, ku wakoze ibigwanisho ruhonyanganda bigwanishwa mu bihugu vyinshi vyo kw'isi. Ukiri kuri ivyo uraza kunsanga ndi kubwira ubu na wibi. Isangemwo mwiterambere turi no munsi nutaba ushaka kwiba udufaranga two kugura kawunga n'isosi, nutaba ushaka gutegera abakobwa n'abagore ngo bashikuza amasakoshi yabo, ntuzupime kwirata inguvu zo mubiri atari kuri ivyo. Nari nibagiye na vya bindi vyo kuropora, kwikorera amabuye, imicanga n'ibindi. Jewe ibi vyo kwikorera amabuye, imicanga, gukora ikiyede, gusopa udufaranga twahana hariya, ntugire ngo nivyo jewe ndagutumye kuko ndazi neza ko ataterambere ririyo rya none. Umusopayi wiwe ndazi ko nawe nyene azi ko iherezo ryiwe riba riri hafi kuko hari umunsi azosopa umuntu aca murasa. Kurasa uriko urasopa udufaranga duka umuntu canke umushikuje isakoshi, aho nta muntu akomeye yokuririra upfuye uno munsi. Ahubwo gupfa kwawe ndagufata nko gupfa kw'ivyiyumviro bishaje. Imbere yuko dushika ku catumye nteguriye isangemwo mve ndakubwire. Isangemwo umwe mu bagabo b'inguvu ba mbere tuzinanya azikoresha yikorera imizigo. Ahera mu gitondo yikorera, ariko ku mugoroba ampamagara kenshi ambaza nimba atadufaranga noba nirengagije kugira ngo ndatumugurane yikwiriza amafaranga ya rasiyo umuryango wiwe nturara udafunguye neza. Umunsi wose ntuba waheza akora kandi akorera amafaranga. Igisubizo ni yakoreye amafaranga kandi umunsi wose waheza ariko arakora, ariko yakoreye amafaranga make cane. Uno mugenzi wanje yanka gukoresha ubwenge agakoresha umubiri cane, akaba ari waruhisha, akanka gukoresha ubwenge ngo buruhe kandi ubwenge ari bwo bwaremewe kugaburira umubiri. Akora cane yirata imbaraga z'ikibiribiri, akiyibagiza ibindi ko ndababwira vyo gukoresha ubwenge cane ha gukoresha ikibiribiri. Ibi ngiye kubatahuza neza nifashishije uburorero bw'ibi bihugu. Isangemwo warubizi. Isangemwo kera kwemerwa nk'umushinwa w'akamaro n'akarorero ku gihugu no ku bantu vyagusaba inguvu, vyagusaba kubura umunyembaraga. Mbere wategerezwa kuba uzi neza karate, ico twita imigwanire y'inguvu. Isangemwo kera kuba umwisirayeli w'akamaro ku gihugu n'umuryango bagupimira ku matafari ya rukarakara waba ushobora kubumba ku munsi. Aho niho hagaragarira ubukomezi no kuzobera uw'akamaro abanyesirayeli. Isangemwo umuyapani wa kera nawe yabonera iterambere mu nguvu, no kugira ngo umuyapani yemegwe nk'uwuzogirira akamaro igihugu ciwe yategerezwa kuba azi neza gukoresha intambi, kuba ari umugwanyi muri vya bintu vyabo vya bushido, gukoresha za nkota zabo neza. Isangemwo ivyo bihugu vyose co kimwe n'ibindi ntarakubwira biciyumvira kwirata, guhaye inguvu z'umubiri atari inguvu z'ubwenge, vyumva atakindi vyotanga ku bene gihugu bavyo atari ukubabwira ngo komera mube nk'amabuye. Igihe ivyo bihugu vyose vyataye muri iyo myaka y'ubujiji, vyayimaze bikenye cane. None ivyo bihugu ndakubwiye vyahindutse gute ibihugu bitunze nk'uko biri uno munsi ku buryo ibihugu nka vyose vyo kw'isi bibifukamira? Isangemwo ntitaye ku biharuro mpuzamakungu abana b'abantu babashirira hanze buri munsi mu kwerekana ko ibihugu vyabo ari vya mbere, bakabigira ivya mbere muri ibi na biriya. Ngira ndakubwira ibihugu bitanu vya mbere vyari bikenye mu myaka ya kera, ntitaye ku myaka vyamaze mu bukene kubw'ubujiji bwo kurata inguvu z'ikibiribiri. Inguvu z'uburofa ziciriritse vyari bifise, ariko no munsi bimwe muri ivyo bihugu bikaba biri mu bihugu bifatira isi ivyemezo sindamusiga. Kubwo guhindura ivyiyumviro vyabo bikaba vyiza no munsi bikaba bikoresha inguvu z'ubwenge. Isangemwo Ubushinwa nico gihugu kiza ku mwanya wa mbere uno munsi mu bihugu bikoresha ivyiyumviro vyiza vy'ikoranabuhanga mu kugwiza ubutunzi, haba no mu nzego zo kuyobora igihugu neza mu iterambere ryiza rijanye n'ubuhinga bwa none no mu gisirikare. Isangemwo ku mwanya wa kabiri haza Abanyamerika, naho amateka y'ubutunzi bwabo adasa neza na y'ibi bihugu ndi kukubwira. Mbivuze uko kubera ko muri Amerika hatuwe n'abantu b'imihingo yose y'isi. Ibi bica bituma muri Amerika udapfa kumenya neza uwuzana ibitekerezo vyiza vy'iterambere bageze ko, haba muri tekinoloji no mu bindi vyose bijanye n'ivyo. Ariko ico nzi ku Banyamerika nuko nzi neza ko bimwe mu vyo bakora haba harimwo amakopi menshi y'ivyakozwe ahandi. Ibi barabikora bagahita bongera akandi kantu gato kabijya. Naho nzi neza ko rimwe na rimwe nabo nyene bakora vyiza, ariko ico ndabazi ko neza nuko n'abakora vyiza vyitirirwa Abanyamerika arabagurano. Isangemwo ku mwanya wa gatatu haza Japo.
Ubuyapani. Ubuyapani no munsi ni igihugu ciza gitanga icizere c'ubushakashatsi n'iterambere mu bikorwa vyose bikorerwa ku butaka bw'Ubuyapani. Bijya vyose uzi na bijya wumva bikorerwa mu Buyapani ni ku bw'imbaraga z'ubwonko. Ubu Abayapani barajijutse nta mbaraga z'ikibiribiri bagihanze amaso cane. Isangemwo. Ku mwanya wa kane haza Isirayeli. Isirayeli ntimuyiheruka kera mu mateka y'isi ari ya mbere mu bihugu bizi kubumba rukarakara. Bijya vyari vya kera wano Isirayeli ni igihugu ca mbere gihora cibitse ko bishasha vyo mu bwoko bwose bijanye n'ubuhinga bwa none. Nico gihugu ca mbere gihora cibitse ko ivy'ubuhinga bwa none bijanye na gisirikare, ubuhinga bw'umutekano wa buri kimwe, harimwo n'ivy'ubuhinga bwa internet bukomeye cane dukoresha no munsi. Abanyesirayeli nibo banyabwenge ba mbere bo kw'isi. Isangemwo. Ku mwanya wa gatanu haza Korea y'Epfo. Iyi nta utayizi ko nayo no munsi ari ya mbere cane mu buhinga bwa none, kandi Korea y'Epfo ishira inguvu zayo cane mu bucuruzi mpuzamakungu. Isangemwo. Ndakubwiye amwe mu mabanga ariko aratuma ibihugu vyinshi vyo kw'isi biriko biragira ku iterambere riramvye, iterambere rishingiye ku bwenge. Ibi bihugu vyose ndakubwiye biragoye gutondeka neza kuva ku ca mbere gushika ku ca gatanu, kuko vyose ni ibihugu vy'ibihangange. Aha mbere wotondeka kuva ku ca mbere gushika ku c'icumi, utararonka umuntu aza mu kibanza ca mbere neza kuko bose barafise utuntu baba bajyana. Aha nyene harimwo n'ivyo ntaronsa aho ndabitondeka. Gusa reka ndakubwire vyose ivyo bihurira ko vyatumye bitera imbere uko bibona uno munsi. Isangemwo nawe. Icambere nuko vyose vyashize imbere uburongozi bwiza kandi bwizewe na bose. Bino bihugu vyashize imbere gutsinda inzara. Bino bihugu kandi vyashize imbere uburezi bwiza mu mashure n'ikoranabuhanga, iterambere ridakumira rijanye n'ubuhinga bwa none. Bino bihugu vyashize imbere itumatumanako ryiza rijanye n'iterambere rya internet n'itangazamakuru, amakuru meza kandi yizewe atangirwa igihe mu bihugu vyabo. Urufunguzo rwa vyose bino bihugu bihurirako nuko vyahaye umwanya ukwiriye abakiri bato. Amaraso mashasha, ndavuga abakiri bato, barabahaye imyanya bakwiriye mu myanya y'ubuyobozi bw'ibihugu vyabo. Isangemwo nawe. Nkayisangemwo ncicaye muri iyi control room, nimba uri umuyobozi canke uwo ari we wese. Urumva gikwiye guhaya inguvu z'ikibiribiri zitagira mu mutwe. Hamwe wowe ukiri mu bakirata inguvu z'ikibiribiri, ca kwiroporera umucanga, wikorera amabuye, yewe wifyaturire, uzigire kare nk'abandi nayo ubundi nta birenze. Aha batagira ubwenge babandi bashima ubwabo baraza kuduza umunwa, ariko ndazi ko abanyabwenge bumva bobo bumvise. So biruka ariko ari nako kandi ndakwibutsa ko nushaka kugera kure uzujane n'abandi, ariko niwashaka kunyaruka uzugende wenyene. Dufatanye urugendo tugere kure hashoboka, twoye kwijana, kuko inzira y'umwe ntishika.